Jo, gooden Owent. Ons vondoagsche Varsch näm wie ut Psalm 23, Varsch 3. Ons jeit daut veleicht foaken soo, daut wie schwak sent, daut ons daut schwoa jeit em Gloowen. Dis Varsch sajcht: Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj, om sienen Nomen sien haulwen. Wiels hee sienen Nomen well groot moaken, doawäajen leit hee die opp jerajchte Wäaj un jeft die Krauft, wan du schwak best. Wiels hee well nich, daut wie schwak sent. Hee well, daut wie mootich wieda gonen, mootich de Väawajch gonen. Ekj weet, daut ons jeit daut foaken schwoa. Wie sent eenjemol soo, daut wie jleewen, wie kjennen meist nich wieda, wie kjennen meist nich. Oba dit sajcht: Hee jeft miene Seel niee Krauft. Daut es uk, waut ekj junt wenschen well, wan junt Krauft fält, wan jie opp eemol schwoare Tieden haben, wan jie mootloos sent, ooda wan jie met irjentwaut to kjamfen haben. Well wie nich von irjentwua de Krauft nämen, well wie vom Harn de Krauft nämen, wiels dee kaun von aules de baste Krauft jäwen. Hee es de eensja, dee onse Seel kaun Krauft jäwen. Mucht wie opp dän Harn vetruen, von een Dach bat dän aundren, soo de gaunze Tiet. Mucht wie nich opp waut aundret kjikjen, sonda auleen opp dän Harn Jesus Christus. Mucht wie mootich un tofräd no Väawajch gonen.